Bueno, pues tenemos a Marta y le quiere hacer una broma a su hermana que dice que los vecinos se han quejado de que ella hace mucho ruido en las noches. Ay, ¿y es el ruido bueno o el malo? Mi reina, todos los ruidos son buenos viniendo de tu boca. ¡Cálmate! Piolín, ¿a ti la vecina nunca te ha puesto el dedo? ¿En dónde? Se cortó las uñas. Una vez sí, babuchón. ¿Sí? En el timbre de la puerta. Así le pusiste el nombre en el timbre. Porque está bien chiquito, un botoncito. Y es de Honduras, bo. Vaya, catracha. Oye, entonces, fíjate, vale, ¿quiere hacer una broma? Vamos a llamarle entonces a su hermana. Ya está en la línea telefónica, Martita. Y vamos a llamarle a su hermana, tu Cachanilla, y tú vas a hacer pasar de que eres la vecina, que estás molesta, ¿ok? Dile tú, mi amor, con quién. ¿Hermana? ¿Qué pasa? Ok, oye, ¿sabes que me está hablando la vecina de un lado tuyo? Dice, ¿sabes qué? Es que se escucha mucho ronquido y se me da vergüenza porque yo a tu hermana pues no le hablo, dice. Pero de hecho aquí la tengo en la línea la señora, de hecho quiere hablar contigo. Ahí te la paso, ¿eh? Bueno. ¿Sí? Hola, oiga, me estaba diciendo su hermana que está yendo a clases para no roncar. No son clases, es una máquina del sueño que se pone uno. Pues como que no le está sirviendo, oiga, porque la neta no, con sus ruidos no podemos dormir. Es que ese es mi viejo, señorita. Uy, ¿y ronca por enfrente o por atrás, oiga? Porque no me despierta el niño, oiga. ¿Está loca o qué, señora? Oye, tampoco le estés faltando el respeto a mi hermana, vecina. No, estoy bien, estoy tranquilita. No se puede cambiar de casa, oiga, porque la neta no me deja dormir. Parece lleno, oiga, ya cállese. Parece tráiler de bajada en segunda. Ay, no creo que se escuche. Yo escucho, güera, pero poquito. Es que, ¿sabes qué? No, yo nomás escucho la cama que truena de repente. Y me dijo el vecino... Ay, no seas presumida, ¿eh? Oiga, si quieres se lo rento, no hay problema, ¿eh? Para que se lleve a mi viejo también. No me gusta la basura, oiga. Y menos reciclarla. Le voy a tener que poner un tapón a mi viejo. Señora, ya déjeme hablar, por favor. Me al comité de vecinos para que la sacaran de ahí porque ronca de más. No me da causa risa, oiga. Ya sé. No, a mí sí, porque ya después de que ya duermo bien a gusto, pues ya estoy contenta. Ya usted duerme a gusto, pero los vecinos que se... Con el ojo pelón andamos, parecemos vaca lechera. Pues no me voy a mover porque me faltan como unos 11 meses de contrato. Pues ya me dijeron que no te puedes mover por lo gorda que estás, ocupan una grúa para levantarte. Lo que pasa es que si mi esposo la mira es porque le gustan los animales, oiga. Cállate, güey. Yo creo que sí, pues ahí tiene una vaca en su casa, imagínese. Y un hipopótamo de vecino, oiga. Ay, pobrecita, mi vida. Pues I'm so sorry for you. Eso es lo que le pasa, mire. Lo que pasa es, todo esto que pasa es que todo eso incluye la renta. Si paga $1,000, pues va a vivir en un lugar donde nadie la moleste. Pero si pagamos $200, $300, mi reina, pues claro que le va a oír el vecino el ruido de todos lados. Ni modo. Es que no se me hace justo que yo no puedo dormir y usted sí duerme a gustito. Mire, lo que voy a hacer, para que no sienta tan mal, le voy a regalar unos tapones de esos de los oídos, una caja de melatonina y se la toma todos los días y ya, punto arreglado. ¿Por qué mejor no te pones un tampón en la boca, mejor para que dejes de roncar? Ahora le voy a tener que ir a decir a mi viejo que ya no ronque. Ponte una toalla femenina en el hocico, desgraciada, y muérdelo como algodón. ¿Y ese güey quién es? Parte urracas. Mira, No paludas. No. Pues yo nomás crucé aquí al gordito y ya me hice gringa, así es que yo no sé ustedes. Y también te cruzó tu marido y por eso te pusiste como puerca. Ríete de la vida con la broma de la media hora. Vamos con el comediante El Costeño, familia hermosa, aquí en el show Blin Paisanos, y va a hablar sobre los aparatos electrónicos. Ay, como el que usas, Chela. Ese lleva batería. Mira, mensa, este es unos marcapasos que me pusieron, mensa? Vas a ver, échale, Costeño. Me llamó un amigo bien preocupado y me dijo, Costeño, no sé qué hacer. ¿Qué te pasa, mi hermano? ¿Qué sucede? Mi mujer, ¿qué tiene? Se enfermó, se cayó, se murió. ¿Qué pasó, hermano? Quítame esta intriga. Me dijo por primera vez en la vida que tengo razón y no sé qué hacer con eso. Era yo. Ese fui yo, papuchón. Ese sí es un dilema, primo. ¿Y sí? ¿Qué hacer cuando una mujer te dice que tienes razón?
una mujer le habló por teléfono al marido que estaba en una junta y le dijo, viejo, tengo algo que contarte. Mujer, estoy en una reunión, ¿qué se te ofrece? No me puedes molestar ahorita. Te tengo 2 noticias, viejo, así de rapidito. Una buena y una mala. Dame la buena, por favor. Que las bolsas de aire del carro funcionan perfectamente. Y la mujer que le llamó al marido y le dijo, viejo, el carro se me calentó, ¿qué hago? Pues dile que te duele la cabeza. ¿Se han fijado en las características de los aparatos de ahora? No, hombre, es de verdad una calamidad. Yo tengo un teléfono con tantos botones que no los ocupo todos. Tiene tantos botones, neta, Piolín, que yo a veces digo, esto es hasta para comunicarse con los muertos. No más no digas. Y luego tengo un televisor que no tiene ningún botón. Tiene uno más bien, pero oculto. Hay que saber dónde está oculto el botón de encendido y apagado. Y luego tiene un control remoto con 44 botones. Y luego tengo otro control remoto que tiene 39 botones, que es el de la el DVD. Y luego tengo otro control con 37 botones, que es el del servicio de televisión por cable. ¿Sí? Oye, hermano, qué complicada. Y uno nada más ocupa el de encender, subir y bajar volumen, cambiar canales. Sí. Es lo único que ocupa uno. ¿Para qué tanto botón? La tecnología nos ha complicado. Ay, aquellos tiempos, me acuerdo, hermano, cuando yo era el control remoto de la tele de mi papá. ¿Cómo? A ver, negro, párate y cámbiale, por favor. A ver, negro, súbete a la azotea y mueve la antena, por favor. ¿Cómo han cambiado los tiempos, hermano? Se supone que la tecnología nos iba a solucionar la vida, pues no, nos las ha complicado. ¿Y sí? ¿Por qué? Se supone que el teléfono iba a estar al servicio de nosotros, no. Somos esclavos de esta mugre. Él te ordena, cárgame, actualízame, revísame, ponme saldo. Somos esclavos de la tecnología. Ya no sé qué hacer. Una de dos. O se divorcia uno y manda la fregada a la vieja para no ser esclavo de ella, o se divorcia uno del teléfono y manda uno a la fregada del teléfono para no estar esclavo del teléfono. ¡Mejor de la vieja! Digo, es lo que porque opina. Es verdad, mano. Yo digo que uno es esclavo del teléfono, fíjate, es esclavo, porque te la pasas clavado viendo el WhatsApp, viendo el Facebook, que uno ya no entiende. Sinceramente, este asunto de la tecnología me tiene loco. Y ya me voy porque me tengo que poner a cargar mi teléfono. Les mando un abrazo, sonrían mucho, perdonen rápido y por favor, dejen de estar fastidiando tanto al prójimo. ¡Vamos con los chistes! ¡Vamos, chiquito! ¡Este es un chiste bonito! ¡Chiste bonito! Le dice un niño a otro, hey, ¿tú qué vas a hacer? ¿Tú qué vas a hacer de grande? Dice, yo quiero ser de grande bombero. Y le dice su amiguito, no te conviene, eso ya está muy quemado. ¡Qué bárbaro, don Casimiro! ¡Bravo! ¡Qué bravo! ¡Bravo! Chiste, mamacita, tú que traes la camisa de flores. No me has visto. Vaya. Asústame, Panteón. Ok, van 2 recién casados, ¿no? En una carretera acá en el field trip y toda la onda, ¿no? Sí. Y en eso que al novio le dan ganas de hacer de la cheese, ¿no? Y se baja a hacer de la cheese y no, está ahí haciendo... Ya ves, aquí se pone a regar los hombres. Y en eso y se la sacude, ¿no? Y luego le dice a la esposa... ¡Qué bonito habla la chamaca! Mira, hermano, que anda... ¡Ay, qué... Bueno, ahí va, si ya. Si estuviéramos jugando ahorita lotería mexicana, tú serías la dama. Ok, otra vez. Estaban en una carretera, ¿no? En eso al marido recién casado le da ganas de ir a la cheese y se baja y hace de la cheese y se la sacude cuando termina, ¿no? El apellido. Sí, y le dice a la esposa, ay, ¿qué fue eso? Ahí le dice, pues me la tengo que limpiar, ¿no? Y me la tengo que sacudir. Bueno, y entonces le dice, bueno, pues ya que estamos aquí me voy a bajar yo también, ¿no? Y pum, se pone a hacer de la cheese y... que en eso que se le sale un gas y le dice al esposo, ¿qué fue eso? Pues como yo no me la puedo sacudir, me la tengo que soplar. Luego la cochinada tan linda que se ve. ¡Qué bárbara, hermosa! Ay, se hacen de la boca chiquita, por favor. Vamos, señores, con otro camarada que es menos corriente que la Cachanilla, el DJ. Ay, mejor ni hablen, ¿eh? Tengo un Tito y te desarmo. Ay, a ver. Tito y te desarmo presenciaron un accidente aéreo. Tito encontró el volante del avión y te desarmo la caja negra. Ahí te va un Tito y te desarmo. A ver, dale.
Tito y Te Desarmo fueron a partir una fruta. Tito partió la piña y Te Desarmo la papaya. Vamos con Miguelito, identifícate, Miguel. Miguel. Sí, Piolín. ¿Qué pasó, papuchón? Identifícate, compa. Mi nombre es Miguel Hernández, escucho Piolín por la mañana desde que tengo uso de razón. ¡Ay, ella! Luego la cochinada. Te digo, tengo un chiste, pero quiero que lo cuente Casimiro. Yo no soy bueno para eso. ¿Quiere que lo cuente Casimiro? Pues cuéntalo tú como Casimiro mejor. Dale, loco. No, pues yo no sé, bueno, pues ahí va a ver cómo sale. Dale. Sí, iban Casimiro y un compadre Casimiro, dos bien borrachos, ¿no? Y dormían en un cuarto que rentaban por ahí. Y eso de don Casimiro era bien grosero, siempre anda diciendo malas palabras. Y el compadre de arriba son dos cristianos persinados. Y cuando dormían en la noche, se acostaba el de arriba y decía, con Dios me acuesto y con Dios me levanto, con los ángeles, los santos y el Espíritu Santo. Y don Casimiro, ya cállate, duérmete, déjame dormir, pues. Y era todos los días. Y un día, el compadre se empieza, con Dios me acuesto, con Dios me levanto, con los ángeles, los santos y el Espíritu Santo. Y a medianoche que se cae la litera, ¡pum! Y se levanta Casimiro y dice, ya ves, fui con tanta gente. Por andarte acostando con tanta gente. Oye, Miguel. Dígame. ¿Tú sabes cuál es el juego favorito, carnal, de los videos de todos los puercos? ¿De todos los puercos? Sí. O sea, los marranos, pues. ¿Cuál es el videojuego favorito de todos los marranos? O cerdos, sí, ándale. El Sí, me lo machucó. ¡Sí! ¡Lo mataron! ¡Lo mataron! ¡Lo mataron! ¡Lo mataron! Matachistes, Miguel. Nintendo, Ándale, que llama una señora, ¿no? Llama una señora, ¿no? Una viejita llama de volada a la estación de bomberos. Dale. Oigan, sí, se está quemando mi apartamento. Se está quemando mi apartamento. Sí, ok, señora, pero mire, ¿dónde se originó el fuego? Pues, no sé, me imagino que en la prehistoria, ¿no?